BJP Duarbagori Mondol Committee atum ta ingdeng 45 mahang kethek arni ketalondun. Bangso ketalon amei along kachetongdun EM Richard Tokbi lapen BJP along kethe kiding atum chetongdun. BJP Mondol Committee President Sonaram Singnar kachepahemphu pon amei along BJP Mondol Committee Secretary Daniel Terang ahin pensi aluhi atum aphan kapachini asai dengponlo. Adap porphai 9 malom methang BJP asai hem along BJP alama pangjarpon lapen BJP founder atum aphan milur kaisi kachekimo ajai mek dengpon. Jasemet bangso amei along BJP atum an morcha tin keja atum an chetongsi non nangkeleji Lok Sabha MP kilik ahut a polling station tin ta kachepahai-etji aphansi chethan chimum ponpedo. EM Richard Tokbi pen lamthe kejaipon ahut non kevangji Jangmipo niphai 8 arni pen campaign pangchengsi a polling station tin along ta armu ke-ongdung pen monit pachetong nangji. Lapen Ward Commissioner, Town Chairman, Vice Chairman anparta VDC Chairman, VDC members atum an sai keklem pameji aphan sodak pen pachinipon. Bangso amei along bang 500 sose atum kaprek kaprek asong along pen che-osi jasemet Congress APHLC pen che-osi Duarbagori constituency along ning theklong asong japo EM Richard Tokbi angno arjapsi BJP along chepa-okdun rinti. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini ke All India BJP Foundation Day arni. Lasi Bharatiya Janata Party Foundation Day arni netum Duarbagori Mondol BJP pen patirpi ponsi dak Dolamara along netum laso Foundation Day biponlo lapen netum ning arong pen dak kachetong Foundation Day det kali, bonsitame kevangji arni MP kilik ahut alamthe sitame itum joint extended mate itum mondol pen hangponsi Shakti Kendra in charge, page in charge, lapen yo pilo borcha do-an atum pen pu chingki chingvai thulonglo lapen kevangji arni ke MP election Duarbagori pen ongdung a-vote palongponsi itum Amarsing Tisso aphan itum dak 6 ST parliamentary pen ke itum chetoidunpo.